Kokoh. Yang kokoh. Ya. Iya. Biar kuat. Siap. Gini nih, Kong. Ya, benar gitu. Gini benar. Ya, terus. Rambet gini, Kong nih. Ya. Benar nih, begini nih. Ya. Ya. Udah, kita duduk dah. Ya, Kong. Ya udah. Cukup. Wow. Roman-romannya, ayo udah cukup ini belajar di sini. Ya, ada apa di mukanya? Jadi gini, Kong. Dalam hati kayaknya merasa ada yang ganjel aja, Kong. Biasanya lu 2-3 hari masih betah di sini, Tong. Emang ada apa? Nggak tahu saya juga ini, Kong. Rasanya hati kayaknya ngajak pulang aja gitu. Oh, jadi lu pengen pulang? Pengen pulang, Kong. Gue izinin pulang, cuma Ya. lu jangan sekarang karena kan udah malam. Besok pagi aja. Oh, jadi besok aja? Besok aja, cuman Ya, gue pesen sama lu. Ya. Hati-hati bawa diri. Ya. Ya, jangan sombong. Benar. Ya, kalau memang lu pulang udah nyampe di rumah, Ya. lu salam. Ya, ya. Ya, salamin sama Babe Koyok dari Kong. Ya, siap, siap, siap. Ya udah, Kong, ayo mau istirahat dulu lah. Ya udah, istirahat dulu dah. Ya. Ini anak udah pengen pulang, kagak diizinin dia perasaan. Oh, Nih. ngelamunin apa? Enggak, gua mikirin lu, gua juga udah nggak bisa tidur semalam, Tong, mikirin awak lu ini, takut ada apa-apa doang di mana-mana di rumah lu. Udah, Kong, nggak usah mikirin saya, Kong. Insya Allah saya bisa jaga diri saya, Kong. Lu udah sholat subuh belum? Alhamdulillah, Kong, barusan, Kong, udah. Oh, Iya. udah sholat subuh. Iya. Kayaknya juga ini udah mau siang, Kong. Oh, udah mau siang. Ya, ayo mau berangkat sekarang aja lah ya. Balik juga lo. Ya, udah. Udah, kalau lu mau pulang, Iya. tunggu dulu. Oh, iya. Gua ada oleh-oleh buat lu. Iya, siap. Gua nggak bisa ngasih apa-apa. Iya. Ya. Ya lu, gua ambil dulu. Nih, gua mau ngasih oleh-oleh sama lu. Ya. Cuman ini golok, Ya. hati-hati, Siap, baik-baik ya. Siap, siap, ya. Lu rawatin bener-bener. Ya, Kong. Ini buat jaga awak lu. Ya, Kong. Ya. Iya. Ya. Saya terima, Kong, ya. Ya. Mudah-mudahan nanti di perjalanan nggak ada apa-apa, Kong, ya. Amin, amin, Ya. amin. Be. Enggak ada orangnya apa yang rumah? Be. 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 Assalamualaikum. Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Be. Cak Haji. Ya. Duduk, duduk, duduk. Siapa ngetok-ngetok rumahnya Babe Koyok? Ah, emang anak Babe Koyok, Cang. Yang pertama, justru ini saya nyari-nyari babe saya. Kotok ini nggak ada rumahnya, apa nggak ada orang ini? Saya juga bingung ini. Oh, jadi ini rumah udah lama ditinggalin sama Babe Koyok. Oh iya. Jadi belum tahu kabar ceritanya tentang rumah ini. Saya juga nggak tahu, makanya saya kan menanyakan ini tentang babe saya ini. Gimana ini dia sekarang? Ya udah, ceritanya mas panjang asal usul cerita rumah ini tentang Babe Koyok. Ya udah ke rumah Cang Haji aja dulu, nanti Cang Haji ceritain yuk. Oh ya udah ya. Yuk. Ayo. Kamarnya kemana aja tuh? Ayo. Rumah enak juga ini. Cang Haji. Untung masih ada Cang Haji. Aduh, saudara tinggal satu. Yang lain mah aduh, pada nggak inget dah. Alhamdulillah dah. Masih ada akuan mah. Nyamuk. Udah sholat isya, Kang? Alhamdulillah, Cang. Udah. Tadi barusan. Ya, kasih. Jadi gini, Tong. Waktu kejadian waktu malam hari soal Babe, rasanya ada orang ngeliatin gua. Mana nih orang ini? Perasaan gua. Waduh, kaki mau masuk tuh. Tuh, lama lagi. Hop. Woi. Ya Cang, Codet, maafin Cang. Cuman disuruh sama Bang Barus buat ngerampas harta Encang. Akhirnya tugas saya selesai buat ngabisin Encang. Ternyata yang bunuh gua si Codet. Ingat nanti balasannya Codet. Alah. Begitulah kejadiannya. Si Codet anak buah si Baros. Besok pagi lu ke makam orang tua lu, Mus. Assalamualaikum ya kubur. Saya mohon maaf be. Selama ini saya nggak ada di samping babe. Saya datang ke sini be buat ngeberesin makam babe. Maafin aye be. Selama ini aye kurang perhatian. Kurang, pokoknya masih banyak be aye belum balas jasa-jasa babe di sini. Ya udah be. Biar nanti aye bakal buat perhitungan be kepada orang yang telah melukai babe. Ya udah be, aye pamit be ya. Assalamualaikum. Lebih mahal ini bang nih. Iya. Tenang itu malus. Det, kayaknya ada nama nyari nama gua nih, Det. Waduh, siapa tuh bang? Tahu gua bingung. Kagak tahu gua. Kalau tahu mah sama gua tenang aja biar mati itu anak. Yaudah kita cari bang yuk. Ayo. Ayo. Iya, Oh iya. Udah tentu bang. Iya. Eh, berhenti lo. Apa lo bang? Oh, lu anaknya si Koyop Iya. yang gua rampok. Iya. Oh, pantesan ngalang-ngalang jalan kita. Nyari mati dia bang. Gimana nih? Bang, asal lu tahu bang, nyawa dibalas dengan nyawa bang. Kematian bapak gua, kudu lu tanggung jawab. Lu baru anak kemarin. Lawan gua belum apa-apanya. Nih, anak buah gua dulu lawan. Ya, mending lu angkat kaki jauh-jauh dari mari daripada nyawa lu melayang. Bang, soal nyawa saya rela mati bang demi orang tua saya. Hari ini juga saya habisi dong berdua. Lawan. Lawan! Pukul. Brengsek lu. Wah. Wah. B. Akhirnya dendam Babe terbalaskan.